sondrorogö. Hadia zalua me rugi yaŵa sabölö. Aekhu ö'ohe mofökhö. Lö si manö manarö-narö. Tebai mamadu idanö. Ilau fogi, ilau högö wa'afökhö. Itugu abölö-bölö. Asönu dödögu ina, uŵa'ö tama danga. Lö wangebua ya'aga. No mekai laza soriba, ba dalu gatua. Ba wangalui soguna khöma. za'ölö'ölö, tohini luo ba wewe hili. Lö sangawuli ninagu moroi ba gowi. Wangalui ösi daluma gowi-gowi. Me lö sangai laza na tanö owi. Ya'e nina ba wohalöŵö, itaögö manö heŵa'ae oriri. Me lö si möi ngoningoni ba wanga'i. Zara faturu ndra'aga na oni. Ihagö manö khöma lö fatahi. Hadia me sulö wa'omasi ina? Lö samadu idanö si hulö wongi. Ötaha zi no tewangalui lala wa'auri. Auri ndraono sato si'a. Ya'e nina ba wohalöŵö, itaögö manö heŵa'ae oriri. Me lö si möi ngoningoni ba wanga'i. Zara faturu ndra'aga na la'oni. Iha'ogö manö khöma lö fatahi. Hadia ube sulö wa'omasi ina? Lö samadu idanö si hulö wongi. Ötaha zi no tewangalui lala wa'auri. Auri ndraono. I'otarai me iraono, lö atage, lö afökhö. Latagö manö ba wondrorogö ya'o. Saohagölö Ama, wa'amarase si no mitagö. Saohagölö Ina, lö sulö moroi khö nono ya'o. No sa u'ila oya zi lö faudu ba wehedegu, ba gamuatagu lö u'o'ö fefu niŵa'ömi, me sambö tödö nono ya'o. Bologö dödömi. Saohagölö Ama, wa'amarase si no mitagö. Saohagölö Ina, lö sulö moroi khö nono ya'o. Saohagölö Ama, wa'amarase si no mitagö. Saohagölö Ina, lö sulö moroi khö nono ya'o. Saohagölö Ama. Saohagölö Ina. Kembali acara moroi ba Lala Ena Tola Utu Desa Tuan Andrea, i'otarai sa'ae pahlawan beliau, kita ba kembali kita moroi ba Andrea. Oke, kalau acara di Tabada, mungkin dia sebentar, hanya untuk waktu beri. Jadi, kasihkan Tuhan dia, guru ya kesibukan. Guru, fefu mege ndra talifusö fefu guru baca garu, mungkin aröba ala walu kuare, aröba no itu bali wa faham itu bali. Ya, zalua kerja suara des, sinangea tola moroi ya'ita, ba i'otarai no Habeni Lewi, lalu mungkin dania sinangea ba lawan lo. Ya, mungkin, oh, da tabaso pada acara nifalada baju ba kedana, ba kedana, ba asa bodo-bodo. Walaupun tanggal 7 Oktober tahun 2022. Bukti acara secara protokol, dua, nifamaeheagö moroi ba keluarga DA, ba keluarga talifusö, sekalian untuk mamaeheagö hewisa wilayah induk Satua DA, untuk Biasonia, ba Bidang. Telu, Huhuo moroi ba khö ndra si tenga böma, moroi ba Mandogea. Pada dania, huhuo göi moroi ba khö ndra si tenga böma, moroi ba Mandogea. Böta ita ba nomor 3, huhuo göi moroi ba Hatobango, ba mbanua Andrea, ba masyarakat, ba satuama, dania, ba mbanua Andrea, sekalian, atau mewakili lah. Böta ia dana ba nomor 4, huhuo moroi ba ndra pembatöma, he mena ba pembatöma nono matia, he ba pembatöma nono alawe, na kini dania hanya di sekolah, osalahi, tapi mungkin ahori fahu ita fefu, mungkin supaya irege awa-awa ia. Pada no, madu di dania sambua huhuo moroi ba khö ndra ono alawe, ma ba khö ndra talifusöma alawe. Nah, pada no, kita tambah nomor 5, undangan göi moroi ba SM atau moroi ba guru SM moroi ba kerja. Ono, huhuo sama ada di dania sambua moroi ba pemerintah. Pemerintah itu pemerintah, apa mau yang lagi kembali mengunjungi, ya itu apa, itu apa, no ada atau ke desa. Pada no, untuk saya nomor 7, langsung acara kebaktian gereja. Masyarakat semua Maruhu sama-sama kepala dan Baik, dana, oke, tafuri ba acara nomor 1, acara wah protokol, agak belah selesai. Nah, mungkin kita dana, ba nomor 2, lifa manhajat atau fahumbakha, moroi keluarga, besar dari dia, dengan telah disampaikan itu, saya, Mauri, Japonade, itu, Sebua fede, ba mawai ita fefu. Ya'ahowu. Ira tuama moroi ba Kelangan beserta rombongan ma fefu, ba ma'owai ami. Ba ira si tenga bö'ö ma khusus Madojai, ba ma'owai ami. Ba töra-töra ndra si tenga bö'ö moroi ba Madobulö göi ma'owai ami. Ba he göi, fefu mbanuama ira talifusöma, ono alawema, ba ono bine'öma. Ba si sara lala wamati fefu lö ma'e azara-zara ba ma'owai ami satu persatu, ba ma'owai ami ba döi Zo'aya Yesu Keriso, ba zi mane andre fa'alaŵa luo. Ya'ahowu. Tami ba guna ya'ami ira talifusö. Ba hulu ita andre ba zi mane fa'alaŵa luo. No sa'ae aboto ba dödö ba no ta'ila hadia zi no falukha ita irege nahia. 5 mbaŵa si 7, mbaŵa si 9, 2022, kurang lebih 7 raso. Ba sökhi göi mabeku ba dödö ya'ami ira talifusö ba töra-töra ni'omasi'öma ira si tenga bö'öma. Ba la i'otarai pagi sebelum 7 andrö, hadöi. Mafaigi tödöma, mafariso wa'aurima, mamane wanguma'ö. Ba sökhi göi ma'ohara khömi fefu. Ba satua ma'u andre, ba tenga si tekiko börö wa'olofu. Ba tenga si tekiko börö wa marase ba wökhö. Mudah-mudahan nasa ya'aga andre mutulö abu dödömi menurut pandangan daripada luar. Na morege mena lö sanggup khöma, mungkin mafuli sakhöra si tenga bö'öma. Ya, ini semua miragi. Andrö börö da'ö, ya'ami ira talifusö ma'afefu. Satua dade, ya, ta'andrö saohagölö. Tenga si tekiko demi kecelakaan. Ba tenga si tekiko börö wa'olofu. Lö'ö, ya. Majamin khömi da'ö. Ya, fagölö-gölö ita fefu, ya, tamane wanguma'ö, no i'atur wa'aurinia, lö iforoma'ö khöda, ya, hewisa ba afökhö si falukha ia ba ginötö da'ö. Andrö börö da'ö, ya'ami ira talifusö, ba ya'ita fefu, ba me no so rahasia Lowalangi ba wa'aurinia, ba lö ifatörö gindraononia ba zafökhö, ma'atö mena'ö saminggu, ma'atö fahari dua hari, ya, ibusi-busi dödöma. Lö nifaluania nasa ua. Andrö börö zi manö, da'ö zi tola owulo. Perjalanan göi wa'auri zatuama andre ua irege zi no ma'ila. Ya, irege zi no ma'ila. Itarai me no tumbu ndra'o umugu imane ma'ökhö andre 48 fakhe. Irugi da'e andre ha sambalö manö fa'afökhö zi falukha satuama andre. Hezo wa'afökhö adalah ba wangeragö manö satu iraononia andre. Ya. Iraononia andre ya'aga wa iraononia Felezara. Ya'aga si Felezara andre ha datöda walu zauri. Lima nono alawe ba tölu nono matua. Mudah-mudahan ya'aga si datölu andre so manö andre. Ba hege iraono si dalima si sehat, sa'auri so ira andre. So ira andre, hadia börö. Lö sa'ae falukha mahemolu khö zatua andre. He na afökhö lala latörö, baik daripada Pekanbaru, he moroi ba Danö Niha. Latörö satö, möi lafalukha si. He na fatema li, ba he na lö ira la'ua. Ha fa'afökhö utalifusö, wa balisa khöda ba botoa. Tenga niröi, falukha ita, no ibase-base ita pintu. No ibase-base ita pintu. Ya, adalah titik terakhirnya. Andrö börö da'ö no ba wekoli zatuada andre tetap, ya, rintangan zi falukha ya'ia, ba fa'afökhö zi falukha ya'ia untuk satö ba wondrorogö. Lö si falukha ia ba muso dödö ba götö we'asonia ba wondrorogönia ya'aga andre. Hiza lö inirongomi göi ya'ami lala si tenga bö'öma, ba ya'ami ira talifusöma adalah no aekhu ba busi-busi dödö ba dala manua dia yang satu lö hadöi. Ya, da'ö kelebihania. Ya, lö itehe da'ö. Lö itehe te'o'aya di Lowalangi ba wa'aurinia. Andrö börö da'ö ya'ami ira talifusö ba töra-töra fitnah öma ba hau dödö zi tola musampaikö riwayatnia, ya'ia satuama andre adalah jujur ia ba Lowalangi, taat ia khö Lowalangi, lö iröi wangandrö siang dan malam, töra-töra tiap-tiap kebaktian lö faröi ia. Taat ia. Hezo so wa taat ia khö Lowalangi, untuk satö hewisa wa tola. Ya. Faekhu ndraonogu andre daripada si so ndra'aga. Börönia si no tersimpan ba wolonia, mifaehuni ami ba nia salutu tanö andrö, ena'ö tola tobali bohou, andrö börö da'ö ya'ami talifusö. Da'ö nö ua falukha ndra'aga berkat, ba falukha ndra'aga hoho Lowalangi, irege ndra'aga mane ma'ökhö andre ua, sehat ndra'aga. He na oya rintangan adalah tetap rintangan nö, lö hadia fa'italui ita jaga zamösana. Ketua Rumah Makan, mungkin mataromo sa'ae ne, bisa, mungkin bisa mau ke, mungkin bisa. La ia dana, na tasambung sa'ae acara na, ofeta ia dana ma nomor 3. Ma'andrö göi sambua huhuo, moroi khöra si tenga bö'öma, moroi ba Kalama, khöra satuama. Mawa'ö wangandrö, mawa'ö ita fefu Ya'ahowu. Nifosumangema keluarga besar Ama Galius, ono alawe, awö ndraono bene'öra, awö kaka berade ira fefu. Si no falukha fa'abu dödö, ba zi ma'ökhö andre ba hemua ba hari si no talu. Nifosumangema, si tenga bö'ö moroi ba Madölai. Nifosumangema, Bapak Pendeta yang akan melaksanakan kebaktian penguburan ba khö dalifusöda si no tobali khöda ba zi ma'ökhö andre. Nifosumangema, tokoh masyarakat ba Muara Pinang andre, Ketua Gano, tokoh pemuda, dan pengurus-pengurus gereja, dan seluruh hamba Tuhan yang ada di tempat ini. Nifosumangema, badan pemerintahan si toröi ba Muara Pinang andre. Ta'andrö saohagölö tasuno Lowalangi, no tola ibe'e khöda ginötö si sökhi, dan ibe'e khöda keringanan langkah, ya'ia ita ba ngawalö daha-taha, ba rencana ba wolohe ba kabu Lowalangi boto dalifusöda si no tobali khöda, irege no tola owulo ita ba nahia andre, ba zi mane ba zi tanö. Terlambat waktu hari ba nahia. Perlu menjelaskan keterlambatan ma kebetulan kejadian andre mege hawena marongo 15 tödö bözi 12 siang da'a. Tetapi börö wa'afökhö me talifusö, me si fabali sagötö fa'ara, ba ta'usahakö fondrugi. Börö me terburu-buru ginötö, sehingga ada föndraga zi tola mundrugi da'a. Perwakilan dari keluarga ma fefu. Ba da'ö, fefu ndra talifusö ma andrö wa'ebolo dödö keterlambatan ma, ba wondrugi ma ba nahia andrö. Nah, nifotöi fa'amate andre adalah suatu fa'abu dödö khöda ba wani. Na ba Lowalangi, imane Faulo, "Hare khögu wa'amate, fa'auri khögu Keriso." Börö da'ö, itaria na terjadi wa'amate, akha tosiai gege. Ada börö wame'e, karena fabali khöda ni'omasi'öda. Fabali khöda zi hini-hini khöda, fabali khöda zi bertanggung jawab khöda. Itulah seringkali terjadi ba we'e na so zi mate. Tera-tera ndraono na so zi mate si mane da'a gabölö-bölö si aewa gigi. So zi ikutan we'e ba da'ö. Nah, so da'ö, zi gege na so zi mate andre, me gege ira börö wa no mate niha. So göi me gege ba wamaigi se'e andre. Berpatutan da'ö, itulah tangis betulan. Menangis bukan karena orang mati, meninggal, tetapi mate mame'e ia ba wamaigi-maigi se'e. Ah, itu sering terjadi itu. Tapi da'ö fefu oi moguna. Ada börö wa moguna, bahwa fao ia ba wa'abu dödö, ba zalua ba wa'abu dödö. Khususnya agama Doge. Mungkin so dikenal, so tidak kenal. Kebetulan secara fa'atumbu ya'aga ibu ina Gani andre, si no moroi ya'ita almarhum. Na ba wa'atumbu wa kaberade ndra'aga. Wa kaberade ndra'aga, ya'aga ono ba ndra matua, ya'ia ono ba ndra alawe. Ya'aga ira matua zatuama, inania talifusö zatuama ira matua. Ah, ada dania wa fasibaya ira khöma andre. Sindruhunia na ba wa'atumbu, ira ono andre sindruhunia panggil bapa khöma. Tapi börö me itaria ihada khöda ba danö ihada, lamane sibaya ndra amada, sibaya ndra inada, ira tuada ba ira gaweda. Ya, beliau apa-apa. Sagawuyu-wuyu bisa gama-gama ya tua, ba satua ila sadar ya bahwa no atua ndra'odo andre, so ndraono huku. Itu salah satu ya, Ner. Na fabali satua si mane da'a, memang terasa ba keluarga. Ada baru terasa ba keluarga, ba ndraono. Böi so zangoma'ö bahwa satuagu no atua. Lö perlu saya tibai. Tetapi sangat bermanfaat sebenarnya na so zatua ba nomo. Hadia da'ö, si hede-hede khöda, setidaknya sekecil-kecilnya samaigi-maigi ira onoda. Sodorogo ira onoda. No göi ilau mege wa'abölönia, me inötö abölö ia, abölö ia. Ya'ia disampaikan nono Mama Galiu mege, bahwa orang tuanya selama hidup menderita. Bukan menderita dalam arti apa ya, tapi menderita ekonomi. Ada börö menderita ekonomi, bayangkan macam mana membelanjai anak-anak yang tinggal delapan orang tadi ya, delapan orang. Nah, ita dia heran ita dari bagi tua. Satua ama ina, dawalu nononia lö pernah mengeluh. Ya, walalui. Itaria idania ndraono, dawalu ndraono, mengeluh ira ba walalui satua si samösa. Itu kadang-kadang terbalik dah. Tetapi mudah-mudahan keluarga ndraono ma ba nahia andre, lö aogu dödöma. Kenapa? Ha ba tenga ero ma'ökhö falukha ndra'aga. Ba ma'ila perjalanan, gofu hadia zalua khöma satu sama lain. He na so kejadian khöma, he fa'omuso dödö, fa'abu dödö, lö aefa ira moroi ba keluarga andre. Ba be'e dödöma, ada börö, ba faduhu dödöma, na hadia zi tobali be'elöra, na hadia zi tobali oro-oro dangara, na so gowuloa khöma, salalu töi ninara latötöi, tenga töi. Yakin ndra'aga, wa da'ö adalah moroi ba romonia, tetapi labe'e sumange ninara, töi ninara latötöi. Da'ö ero hadia na gowuloa khöma da'a. Nah, he na fa'abu dödö, he na fa'omuso dödö, si manö göi ira ba keluarga andre. Itaria möi ita he ba Muara Pinang andre, ba he ba Pinang Beraliusa ba PT, ba CPA, ba si manö göi na hadia zalua khöra ma ira baero. Lö ma'ila niha gangowalu ba Ekursi, lö ma'ila niha gangowalu ba Prabuna, tapi tetap so ndra'aga ero hadia gowuloa khöra ba nahia. Termasuk terakhir, itola Lowalangi falukha howu-howu Mama Galiusa re, möi ba halöŵö so'ohonoa nononia. Jadi, tak perlu kita uruli, tidak aefa ita. Kita tadukung dengan doa, kita dukung dengan bicara. Kita dukung dengan cek. Makanya bahwa wa'auri andre, tatolo nawöda. Ada wa tatolo nawöda, tausahakan itu menjadi berkat, biar menjadi berkat, menjadi howu-howu ita ba nawöda bisa gulidanö. Tatolo. Itaria idania pemahaman niha, lamane na tatolo niha kefe. Ya'odo göi bahwa lumana bisa ba noloku ya'o. Bukan harus mata uang kita membantu orang, tetapi bisa kita membantu orang melalui kesusahannya, apa yang bisa kita berikan. Tabe'e wehede, tabe'e wangera-ngera, tafarou dulura na bapak, atau itu udah salah satu berkat kita moroi ba khö Lowalangi. Kenapa? Na mangawuli ita dania si mane ina talifusöda andre, lasofu khönia andre, na isofu khönia malaikat maut, dania no falua, awa ibo ganawa, wa ya no, isofu mau mes dua. Nisofunia wöi ha me uga tobali, ba ha wöi tobali, do mesofu kemudian. Nah, itulah salah satu penyelamatan. Tetapi makanya lebih banyak kita berbuat, lebih ebua howu-howu falukha ita bahwa masih lagi ba zo'ulo. Dulu tahu. Imane Yesu. Dia bahasanya terakhir ba salib da. Imane sudah selesai. No awai. Itulah bahasanya, bahasanya asing imane no awai. Itulah bahasa Yesus terakhir ba salib. Bisa kita aplikasikan di dalam pertemuan, di dalam kehidupan dan sehari-hari. Terkhusus ba keluarga ba ndraono ba nahia, bahwa inami mangona ia khömi imane no awai. Awai ginötö wangebua'ögu ya'ami, otarai wa'ide-ide, tola ubali ami niha. Tola mi'alui dödöma khömi. Tola mi'alui ndraonomi. No tola mirorogö ndraonomi. Awai sa'ae wefao khömi, wehede-hedegu khömi, wangoma-ngoma'ö khömi si sökhi. Ena'ö fa'udu ami si fatalifusö, lö uŵa'ö khömi sa'ae. Me fatena mitibo'ö ndra talifusömi alawe na lö sagu ira wame'e soguna khömi, wame'e sumangemi. Taria ba ginötö andre, lö möi ita khö talifusöda alawe, lö möi bunga, ada boleh. Apa sumangeda na möi ita khönia. Lö sa'ae, möi möi si hede khömi da'ö, wangoma'ö, böi mifa'udusi ndra talifusö. Töra-töra ya'ami si fatalifusö, si datölu no matua. Na fa'udu ami ba gotaluami ami si datölu, lö sa'ae inami si hede khömi, lö iŵa'ö khömi si mane. Asese fa'ero-ero wangera-ngerami khöra sibayami. Ini kami tahu semuanya. Lö sa'ae inami si hede wangoma'ö khömi, he no buhö falala, ba tetap ia sibayao. He gofu hewisa woloti'ö ya'ia, börö danö-tanö ia ba khömö. Angandrö khö Lowalangi, ena'ö tola falukha howu-howu. Wa saohagölö khömi ya'ami satu protokol dan kedua, ya, ira ono binegu ba nahia andre, me no mi'andrö ndra'odo sambua fehede ya'ami, ya'odo ira sibayami. Jadi, mi'orogö dödömi, permintaan moroi ba da'a khögu, ya. Tolo angka sabar ita, kira-kira 10 menit, ya. So zinangea lö bakha. Jadi sebelum fatua lö uŵa'ö niŵa'ögu andre ua, fefu ami, he moroi khö ndra sibayagu moroi ba galangan, he moroi ba tua rumah moroi ba da'a, he ba undangan moroi ba khö Bapak Pendeta Barugu, ba fefu lala zi tenga bö'ö he ono alawe, ba mendrua manö göi ndra'aga ya'aga ira ono zai si so ba nahia andre, lö udara-dara wangowai ami fefu, u'owai ita ba dödö Zo'aya ita Yesu Keriso, ya'ahowu. Ira talifusö fefu, ba mendrua manö ndra'o wa'ohögögu ba nahia andre. Wa'ö-wa'ö. Ya. Wa'ö-wa'ö zatuami andre adalah talifusögu, sotöi Ina Niati si no itaoni tana khönia Lowalangi ba zorugo irugi da'e. Ya. Wa'ö-wa'önia i'otarai wangowöwö. Ya. Talifusögu alawe andre adalah ono namagu ba ono inagu. Ya. Ha sambu dalima ndra'aga ndraono namagu Jauri ba ono inagu. Sia'a sibai ndra'agu andre Ina Niati. Ha göi sabu-sabua ia nono alawe. Öfa ndra'aga Jauri no ba matua. Ya. Baru mate. Ya. Jadi, iada'e irugi iada'e, ya. Hatö darua tödö ndra'aga zi toröi ono matua. Ba me no ikaoni Lowalangi sa'ae dalifusöma andre ono alawe Ina Niati, lö sa'ae dalifusöma sa'ae. Andrö börö da'ö. Itörö niŵa'ö Na magali umur ba nahia andre mege nderita si no itörö talifusöma andre, Ina Niati sagötö fe'aurinia ba gulidanö. Na tangeragö tödöda ena'ö ya lö sanggu la wangurusi iraono si dawalu. Ono sawuyu Ariusu andre Ama Roba me iröi ira amania. Ya'ogu Ama Niati. No iröi gabula dödö, no furi khö Ina Niati andre iraono si dawalu. Hewisa lala wahebua ya'e no ide-ide tuadanö. Kada na itörö tödögu. Hewisa wangurusi iraono da'a. Moki khöda ba Danö Niha, ya'ami ira talifusö tenga ututunö khömi. Moki sandra ufaigi tödögu, ira talifusö, ba he banua, so zinangea wanguma'ö fehede si sambua khöda talifusö moroi ba Danö Niha. Ya. Ba sakhi lasöndra lala wa'aurira iraono da'a. Jadi börö wola Lowalangi. Ya. Hadia börö? Lö aefa dödö dalifusö andre Ina Niati. Wangandrö khö Lowalangi. Wanolo föna Lowalangi hewisa wa'urusi iraono si dawalu. Cerita demi cerita. Moki sandra ufaigi tödögu. Afökhö sibai. Hadia börö adalah ba wangurusi talifusönia andre si gafitu baero ia. Andrö cerita da'a na afökhö sibai. Itörö niŵa'ö magali ua andre mege. Pertama huhunia adalah talifusöma satua andre Ina Niati, ya. Lö nisöndra-Nia fa'ohahau dödö sejak me so ia ba gulidanö. Wanguma'önia. Jadi börö me motodo göi ndraononia. Magaliu, Ama Nefi, ba Ama Roba, ba mendrua manö ndraono alawe si dalima fato. Walaupun nomo ira nihalö, ba lö göi nibe'era fa'afökhö. Lö si te'o'aya göi Lowalangi khöra ba wa'aurira ya'ira si dawalu fato. Ya. Ono matua, no mawalu. Ono alawe göi nomo ira nihalö. Ba lö nibe'era, ba lö nitöröra, lö nibe'e nisa'ora khö zatua andre danö möi zi lö sökhi. Oi adalah aekhu ba zi sökhi ira fefu. Sangai ya'ira oi so mato gulö, ya, mato galugu, ya, ba ada nasa, jangan ya ula ada di nama do, ya. Jadi ada baru dah ya ada ajui. Fefu, mudah-mudahan lasöndra wa'aurira, he töra-töra ndraono matua, ya, ba matua ndraono alawe. Ya. Adalah börö howu-howu Lowalangi si no falukha khöra doni, ba börö wangandrö-ngandrö dalifusöma andre ira alawe, andrö tola lö hadöi tesöndra khöra ba di antarara zi lö sökhi ba si lö atulö. Jadi, cuma lö sa ufapakhö ba bahawa inagu mege, ya, mungkin saja no ifapakhö mege akhigu Ama Uco, ba da'a, na faoma ono matua mena'ö zi bayagu ba ono matua ninagu adalah fasamba ama ia. Ya'ira mege fadala fauno bene'ö tualio si no iröi ita doi. Ya. Ba lö asatö aefa ira. Ya. Gofu hadia zi terjadi ba Marafina andre khusus ofeta khöra Magali'u. Ya. Lö si faröi ira. Ba si manö göi ira. Ya, na hadia zi terjadi khöra mi fa'omuso dödö ba fa'abu dödö, lö aefa dödö sa'atö ba töra-töra da'agu ina niati. Nah. Dunia Probali si no möi ba tentara, no omuso dödönia, me no ba halöŵö. Nah, andrö börö da'ö ya'ami iraononia fefu si hadaula faso si dawa alu si tolo. Me angandrö-ngandrö salahi zatuami andre, ena'ö falukha ita ba ginötönia. Khö Lowalangi na irugi inötö khöda. No iŵa'ö Bapa, Ama Uco me tewa nguma'ö, niha andre ba wa'auri adalah lö sanörö, ba lö si lö manörö ba wandruhö wa'amate. Ya. Jadi, fabö'ö-bö'ö ginötö wolau Lowalangi so. Jadi, utofai'ö ba khögu samösa, ya'odo andre bölö ututu, ya, na mahemolu bongi, ikaoni ndra'o Lowalangi, hadia wa'abölögu. Ya, jadi andrö börö da'ö fa'afökhö i, ya, ena'ö me na tenga talifusögu, me na niati andre, me ofeta khögu telefon. Bözi kira-kira na salatu bözi 7 atau bözi 8 ba zi bongi ofeta khögu bahwa Ama Nefi bahwa he baya no iröi ita inagu. Tehasu dödögu wa he Lowalangi. La'ua, jadi irugi inötö khönia da'ö Ama Nefi. Ba iŵa'ö khögu he baya, asambalu so ndra'ugö. Jadi mudah-mudahan falukha ba ita, iada'a, ba mendrua manö göi, no u'ila boto dalifusögu ba nahia andre. Jadi, börö da'ö ya'ami ira talifusö fefu, ba u'akhiri huhugu iada'e khömi, ba ya mutolo ita Lowalangi, i'otarai da'e irugi ba döla aetu. Ufuli wobaya ami fefu, ya'ahowu. Coba, walu, di sisi sebetulnya apa? Saum atau tawa, kita. Baik, lana, la tatogo saya acara, la, bukan tanya, la, la tahu dah dia huhu, selalu logo, moroi, pada talifusö. La mungkin, na so, na, na, talifusö, kamu tahu ini, mana, mana, mungkin tahu saya. La, itu ini mewakili, la tahu dah, tawa, kita tahu dah, mak, dan saya, na, kasih. Talifusöma ba nahia andre, ba zi no göna fa'abu dödö ndra'aga fefu. Ba ya'aga moroi talifusö ba Danö Niha, ba no ya ha sambua utusa, ya'ia ndra'o moroi ba Bodo. Ba ikamö mato dalima göi moroi ba Hili Karawangi. Ba me no falukha bawa ita, me no iröi ita satuada andre, ba tenga börö wa fa'omuso dödö, wa falukha ita. Börö wa'abu dödö. Ba ta'andrö khö Lowalangi, ba zatuada andre me no iröi ita. Ta'angeraigö tödöda ya'ita samösa tenga fangabu dödö. Tabali'ö fa'omuso dödö khö Lowalangi. Börö dozi ita andre dania, he satua, he iraono, ba oi tatörö ba wandruhö wa'amate. Börö me iŵa'ö taroma li Lowalangi, fa'auri khögu Keriso, ba hare khögu wa'amate. Andrö hare khönia da'a andre wa'amate, ohahau dödönia moroi khöda. Ya'ita sauri andre lö tatu-tatu. Ya'o zabölö-bölö fökhö, da'u ombakha'ö no la'ila ira talifusögu andre, ba Maratina andre, no larongo. Lö hadia fökhö-fökhö zatuada andre. Ya'o ba Danö Niha mofökhö abölö-bölö. I'otarai ba wa 12 irugi 8 wawa, tebai mofanö ndra'o. Ba me itehegö Lowalangi, idou'ö nasa bongi. Irege falukhaga ndra talifusö ba nahia andre. Da'ö zi lö ta'ila wa'omasi Lowalangi ba niha samösa-mösa. Andrö börö da'ö me no owulo ofondra ita ba nahia andre, ba dozi mangandrö ita khö Lowalangi. Tenga ha samösa wa zi göna fangabu dödö. Ya'ita fefu si no orudu orau, he ira uwu, ba he ira tua, ba he fandrita, ba talifusö, ba sangondrasi fefu. Ba no ohahau dödöda, no orudu orau ita, ba mosisi'ö satuada andre si no mondröi ya'ita. Ba hulö ndrege da'ö huhuogu, ba ufuli u'owai ita fefu ya'ami ira talifusö, mibologö dödömi khögu, no ambö era-eragu wahuwosa. He na so zambö, ba he na so zi töra, ba mibologö dödömi khögu. Ufuli u'owai ita fefu, ya'ahowu. Labe'e khöma ba nahia da'ö, ya'aga ba dana tetap mewakili. Jadi, börö da'ö, ifasumangema ira sibayama moroi ba kalangan, ba nifasumangema moroi ba tuan rumah da'ö, ba nifasumangema Bapak Pendeta si so ba nahia andre, ba nifasumangema bagian pemerintahan. Hegi ono alawema perlu da'ö mafasumange. Ya'ahowu. Saya turut ita fefu abu dödö, ya. Tenga fa'omuso dödö zi falukha ita. Ya. Mege-ege ita laŵa'ö awö zege-ege, ba mege ita awö zege-ege. Börö da'ö, me sege-ege ita ba zi ma'ökhö da'ana, da ta'andrö wa'ebolo dödö, da ta'andrö da'ana Geheha khö Zo'aya Yesu Keriso, ena'ö tola itolo ita wa'asölikönada. Heŵa'ae fofanö dalifusö ma andre, ma satuada andre, si no mondröi ya'ita, no na ita andrö saohagölö, ya, ginötö zi no i'asogö khönia So'aya ya'ita Yesu Keriso, wa bahwasanya döfinia abö töra tola tamane wa'ö 80 fakhe, ya. Berarti no wajar, ya. Berarti inötö ba wa'atua, ya. Jadi kadang-kadang da'ö na so ia dana di bawah 40 fakhe, no ikawingi tanö khönia So'aya Yesu Keriso. Jadi da'ana na elu tödögu te no so bonus moroi ba zura zi no itetukö khöda So'aya Yesu Keriso, no so bonus fai tödögu röfi satuada andre. Jadi, fefu da'ö, oi tatörö lala wa'amate. Lö ia da'ana ni tobali kara niha na mate. Ba lö ia da'ana si tobali ia da'ana lö itörö lala wa'amate niha sama-sama. Wajar fefu da'ö, pasti fefu ita andre sambalö tatörö lala wa'amate. Börö da'ö, me ba dödö so ita andre, ba da ta'andrö-andrö Geheha Lowalangi zanono ya'ita. Börö da'ö, hegöi ya'ami ira keluarga, ya, i'otarai Nama Galigu, ofeta Nama Roma, ba irugi Nama Nevi, ba he ono alawe ma'afefu, termasuk ono alawe ndra'aga khömi, ya. Börö da'ö lö perlu saya maperkenalkan diri ma khömi, mamane ba uma ba si mane, da'a ndra'aga, da'a ndra'aga, ya. Tödögu no ore aboto ba fefu, ba so göi zi lö mane, lö masalah, ya. Ba börö da'ö, apa ia i, ni'ambalisigu khö talifusöda andre, ya, dania. Na no ia da'ana ta'ohe ba danö, ba mahemolu sa'ae, lö falukha ita, ya.